милям шар, милям азбарын Выль ар. Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы! Эшшо одӥг пол пумиталомы Выль арез ӵошен. Калыкын шуо сое Вуж Выль ар. Эшшо одӥг муг: ог-огмес ӟечкыланы, тазалык, шудбур сӥзьыны, коркаосмес шулдыр кырӟанъёсын тырмытыны. Нош ӝытмы зэмзэ но шулдыр мед луоз шуыса, пумиталом та праздникез «Шулдыр ӝыт» ансамблен. Пумиталэ! 38 ар сцена вылын. Шаермылэн ӧвӧл ни, дыр, одӥг интыез но, кытын ӧй вал та ансамбль. Мар ай шаермылэн гинэ, «Шулдыр ӝыт» жингыртӥз но жингыртэ быдэс кунамы. Нош 80-тӥ аръёсы удмурт эстрада ансамблез нырысьсэ пумитазы Украинаын, Поволжьеын, Сибирьын, Уйпал Кавказ улосъёсын. Азинлыко ужамез понна ансамбльлы сётэмын элькун премия. Озьы ик со пусъемын трос гинэ вылӥ данъетъёсын но тау карон кагазъёсын. Туннэ но ансамбль удмурт эстрадаез азинтонын бадӟым инты басьтэ. Туннэ Вуж Выль арез пумитан улсын асьмеос матыгес тодматском «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь артистъёсын. Но нырысь кӧня ке берыкъялом историысь бамъёсты. 1977-тӥ ар. Ленинградысь эстрадая ёзэтэз йылпумъяса, филармониын ужаны кутске выль ансамбль «Шулдыр ӝыт». Кивалтӥсьсы Анатолий Ушаков. Та коллектив удмурт сцена вылэ выль омыр пыртӥз. Учкисьёс понна со вал крезьгуро дуннеез мукет сямен усьтон. Та выллем коллективъёс 70-тӥ аръёсы ӟуч эстрадаын одӥг гинэ ӧй вал ини, но тросэз соос быризы. «Шулдыр ӝыт» туннэ но вань на. Солы одӥг валэктон: Анатолий Ушаковлэн ӟеч кивалтӥсь но бадӟым артист луыны быгатэмез. Висьса тобе кызьпу йылэз сачак уси выжыяз. Усем берам Горд Миколлэн ошпиез монэ леказ. 27 ар кивалтӥз Анатолий Ушаков «Шулдыр ӝыт» коллективен. Та дыр куспын удмурт эстрадаын воректӥзы трос яркыт кизилиос. Уноез соос нырысьсэ эскеризы асьсэзыз крезьгур удысын, но пыраклы улонзэс герӟазы сценаен. Яркыт артист, кырӟась, конферансье, юморист Анатолий Ушаков вазь кошкиз улонысь, но солэн удмурт эстрада муэ куштэм кидысэз туннэ но чебер емышъёсын ворекъя. Артистъёс воштӥсько, одӥгъёсыз кошко, соос интые лыкто мукетъёсыз. Одӥгез гинэ артистка ноку ӧз люкиськы яратоно ансамбленыз. Со Россиысь дано, Удмуртиысь калык артистка Галина Платонова, Анатолий Ушаковлэн кузпалыз. Огпол ке но шуныт паль потыса, пӧсьтул киымдэ шокчид ке сюлэма, шудбур пӧлысь тонэ выдыса. Кема витем яратонэ мынам, кема витем яратонэ мынам, кема витем яратонэ мынам. «Шулдыр ӝыт» ансамбль туннэ но уте но азинтэ коллективын кылдэм сямъёсты. Туннэ но учкисьёс доры вуттэ ӟечлыко быдэстэм кырӟанъёсты, шумпоттэ вылӥ быгатонлыко артистъёсыныз. Анатолий Ушаковен кылдытэм проектъёсты азьланьтэ но выльёссэ улонэ пыӵатэ. Туннэ Анатолий Алексеевичлэсь ужзэ валтэ солэн нылыз Наталья Ушакова. Наташа, мон ӟечкыласько тонэ Вуж Выль арен, но тонэ но, вань коллективдэс но ӟечкыласько Вуж Выль арен. Мынам туж тодэме потэ, ку тон нырысьсэ тодматскид «Шулдыр ӝыт» ансамблен? Ой, ну та юан, вот ку юало, ку мон тодматски, мынам аслам, вот, кызьы шуод, мон вот ку вордски, мынам и соку ик мынам потэ, что мон тодматски «Шулдыр ӝыт» ансамблен. Но зэмзэ вераса, 3 аресысен мон котьку вал «Шулдыр ӝыт» ансамблен ӵош, а садике мон ӧй ветлы, соин мынам вань, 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 ку мон вал пичи, мон ветлӥ «Шулдыр ӝытын», и мон тодӥсько котькуд пичи гуртэз, мон вал быдэс элькунын мон вал. Котькуд пичи гуртын. Ну, мон малпасько, тон анаедлэн кытаз ик концертъёсын ветлӥд ини, о. Ӧй. Да? Ӧй, ӧй. Ӧй, ӧй, ӧй. 3 аресысен гинэ мон ветлӥ, собере 7 аресозь, ну, собере кутскиз школа, монэ уже ӧз быгаты басьтыны. Ну, со тон понна курадӟон вал-а, шумпотон вал-а? Со мон понна нокыӵе но курадӟон ӧй вал. Может быть, мукет пиналъёс, соосыз басьто ке вал, соосыз басьтозы ке, таӵе, кызьы шуод, ну, гастрольёсы, соос быгато вал бӧрдыны, артистъёс мукетъёсыз басьто вал соосты. Нош мон ноку но ӧй бӧрды, мыным котькуд концерт вал шумпотон, ми бертӥськом вал туж, кызьы шуод, уйёсын но бертӥськом вал, бертӥськом вал бер, собере туж кузь сюресъёс вал. Но ваньмыз, мыным вань артистъёс, соос вал мынам туж матысь эшъёсы. Соос тонэ ки вылазы нулло вал дыр. Вань ческыт конфетъёс тыныд. Зэмзэ, зэмзэ вераса, вань ческыт конфетъёс мыным, ваньмыз мыным, мон, ну, ӟуч сямен вераса, верало ук, дочь полка. Вот мон но таӵе ик вал, дочь полка. Вот, и школаозь, вот, котьку но ветлӥм пӧртэм интыосы, мыным со туж тунсыко, туж тунсыко потэ вал. Наташа, нош тон 7 арес бере ӧд ветлы ни, шуиськод, гастрольёсы. Ӧй ветлы. Артистлэн улонэз со гастрольёс. Ялан кытӥ ке но поръяло, котыръяло. Тон дорад возьмаса пукид, мӧзмыт ӧй вал-а, вот тани сирота кадь уг будо-а артистъёслэн пиналъёссы? Ну, мӧзмыт ӧй вал, малы ке шуоно, котьку анай-атае кельтэ вал монэ, ну, может быть, со кыӵе ке но апае доры, туж матысь адямиос доры. И мыным отын но вал туж шулдыр, малы ке шуоно, мон дорын ӧй вал, мон котьку вал кытын ке но куноын. И нош ик ваньмыз ческытэз мыным, нош ик монэ ки вылазы нулло, соин улоны, кызьы шуод, мӧзмыт ӧй вал мыным. Нош нылпи садэ ӧд ветлы тон гастрольёс трос шуыса, мар-а, сётэ тонэ, малы? Ну, вот, 90-тӥ аръёсы «Шулдыр ӝыт» туж трос гастрольёсы ветлэ вал. Соос татын, Ижевскын, ну, даже кызьы шуод, соослэн, соос лыкто вал, и нош ик кытчы ке но мыно. Соин таӵе вал, кызьы, ну, таӵе вал ужпум, югдур басьтыны монэ, яке вообще кельтыны монэ татчы но. Кинэн кельтод? Мынам вань песянайёсы, песятайёсы гуртын, соин ик вот анае-атае малпазы но, кызьы шуод, таӵе кылдӥз малпан басьтыны монэ сьӧразы. Сьӧразы. Искусство понна курадӟи. Искусство понна. Но мон ӧй курадӟы, мон шуисько, мон ӧй курадӟы. Мыным ваньмыз кельше вал, мон, вот, али гинэ Геннадий Николаевич вераз вал, Ганьков: «А Наташа тодэ вань «Шулдыр ӝытлэсь» кырӟанъёссэ». Зэмзэ вераса но, мон 3 аресысен кутскыса, мон вань репертуарез тодӥсько вал «Шулдыр ӝытлэсь». Мон, вот, юалэ мынэсьтым кыӵе ке но кырӟанэз, кудзэ «Шулдыр ӝыт» кырӟаз 90-тӥ аръёсы, мон тӥледлы верало, сое кырӟало. А кыӵе кырӟало вал? Тодэм потэ вал. А кыӵе кырӟанъёс вал, туж умой. Ну вот, одӥгез соос пӧлысь, кудӥз мыным туж кельше вал, и али но ми артистъёсын та кырӟанэз нош ик дышетӥм, со нимаське «Мон оскисько». Али кырӟаны быгатоды-а сое ваньды? Ну, давайте, давайте одӥг куплетэз кырӟалом, только тональность. Ну, давайте мон кутско, ну, кызьы быгатом, озьы ик кырӟалом. Тылъёс та уй макем югыт пишто, я мед озьы котьку ӝуалозы. Вылез нуналэз ӧз лушкем усьтоз, лушкем пыроз, пуксёз асьме вӧзы. Вылез нуналэз ӧз лушкем усьтоз, лушкем пыроз, пуксёз асьме вӧзы. Наташа, нош тӥни та артистъёс пӧлысь кин тонэ китӥд нуллӥз пичи дыръяд? Китӥм. Так. Кинлэн ал вылаз пукид? Ну, наверно, кинлэн пельпум вылаз? Вань артистъёс пӧлысь самой-самой артистъёс, кызьы, мон со, ну, мон, туж матысь артистъёс мон понна со Геннадий Николаевич Ганьков но Владимир Мальцев. Вот, мон пичи дырысен ик соосты туж умой тодӥсько, соос мыным, Геннадий Николаевич мыным выжыкылъёс но вераз, монэ весь серекъятӥз, мон сое туж яратӥсько вал. Вот, мон уже возьмасько вал, ку ми пуксиськом автобусэ, и мон сразу уже пуксисько Геннадий Николаевич доры, и со кутске мыным мар ке но вераны, серекъятыны монэ, и мон гор-гор серекъяса быдэс сюресэз тазьы ветлӥ. Геннадий Николаевич, кылэм потэ вылэм, кыӵе выжыкыл со, милям но серекъяммы потэ. А синвуосыз аслаз потэ. Просто Наташалэн верамезъя мынам синкылиез даже потӥз, зэмзэ но, шонер, мон верасько вал солы, туж солы кельше вал, ми сюрес вылэ ке потӥськомы, солы кельше вал «Волки семеро козлят». Выжыкыл. Удмурт кылын вераськоды вал-а, ӟуч-а? Вал ӟуч кылын. Жили-были волки, семеро козлят, и мон соослэн, кызьы актёръёс шудо отын со сказкаен, со куарадэ тупатскод вал. Со куарая верасько вал мон тани, примерно тани, тани. Вот. Вот, волк йыгаське солы, солы туж тунсыко потэ вал, сыӵе серекъя вал со, вот, со серекъямез мынам али но син азям пуксе. Со: «Отворите поскорей, мамаша, дверь! Отворите поскорей, мамаша, дверь! Я устала, я голодная, как зверь! Табадуга, табадуга, падапа!» И, а мон солы шуисько: «Маленький козлёночек, говорит, твой голос на мамин совсем не похож. И голосом толстым фальшиво поёшь. Я устала, я кормила молоком, из-за этого мой голос не знаком. Табадуга, табадуга, падапа. Твой голос на мамин совсем не похож. И голосом толстым фальшиво поёшь». Кӧня арес вал, Наташа, тыныд? Солы, ой, солы, может, мон, вить? Со первой куинь-ньыль аресын ветлэ вал ни ми сьӧры гастроле. А тӥ кӧня арысен «Шулдыр ӝытын» нош? Мон 93-тӥ арысен. Вот 93-тӥ арысен ке. Ну, значит, ньыль яке вить арес. Вот ньыль арысен со ветлэ вал ми сьӧры. Вань репертуарез полностью, любой мынэсьтым но кырӟанъёсме, мукет солистъёслэсь но кырӟанъёссэс полностью, ансамблен кырӟаськом вал, полностью ваньзэ, ваньзэ наизусть тодэ вал со. Геннадий Ганьковлэсь кырӟанзэ Наташалэн быдэстэмез улсын пичиак кылэм потэ вал. Ну, вот тазэ мон тодӥсько туж умой. Как раз таки 90-тӥ аръёсы Геннадий Николаевич лыктӥз «Шулдыр ӝытэ», и та кырӟан вал, ну, али шуиськом, хит. Ваньзы, вань удмурт калык та кырӟанэз тодэ вал и туж ярато вал. Просто Геннадий Николаевич вал сыӵе, кызьы, популярный, туж, туж, туж яратоно артист удмурт калык понна. И та кырӟан, солэн вай ошмесэ, котькытын кылӥське вал. Ну. Радиоын ӵем-ӵем чузъяське вал, тодӥсько на. Вот. Ну, давайте Геннадий Николаевичен ӵош кырӟалом вай ошмесэ. Удмурт сямен-а, мон ӟуч сямен-а? Удмурт сямен. Давайте удмурт сямен. Ну, вай, кырӟалом ке, кырӟалом, мон без отказа ӧй. Вай ошмесэ, я вай юо, мон тынэсьтыд юзмыт вудэ, эшшо бен ку на мон вуо, анай-атай вордэм гуртэ, эшшо бен ку на мон вуо, анай-атай вордэм гуртэ, эшшо бен ку на мон ортчо азьвыл ветлэм сюресъёстым, эшшо бен ку на мон адӟо азьвыл адӟем дярдонъёсты, эшшо бен ку адӟем ӟардонъёсты. Ну, вот ортчиськоды, али ортчом сюресъёстыды. Вот Геннадий Николаевич, Наташа вера, со ведь со полклэн нылыз вал шуыса, дочь полка, нош табере луиз полклэн кивалтӥсез шуыны луэ, ведь полководец. Трослы воштӥськиз-а сямыз? Вань вот Наташалэн атаезлэн сямъёсыз кылемын. Мон соезлы туж шумпотӥсько, солэн кивалтӥсь, Анатолий Алексеевич Ушаков со вал кивалтӥсь, солэн кивалтӥсь сямъёсыз вал, и нылызлэн но, вот Наташалэн но кылемын кивалтӥсь сямъёсыз. Мон соезлы туж валтыны быгатэ, ой. Шумпотӥсько, и азьланяз но сыӵе ик кивалтыны мед быгатоз. Шуд но тазалык мынам сӥземе потэ Наташалы. Тау. И солэн ещё вот мынам вераме потэ. Кыӵе ке но вот сыӵе секыт мылкыдын лыктӥськод ведь уж дуре. Со сыӵе серектоз, сыӵе солэн кадь серекъямез мынам филармониын нокинэ но уг адӟиськы. Со серектэменыз со вань марымез быдтэ, вань секытсэ, секытсэ, ваньзэ, ваньзэ, ваньзэ. Ужам потыны кутске. Аръёс ортчизы, «Шулдыр ӝыт» воштӥське, ой, ведь выль артистъёс вуо. 90-тӥ аръёсы «Шулдыр ӝыт» но али «Шулдыр ӝыт». Вот мае сое, шуом, мае со одӥг кадь луэ но маин пӧртэм луэ? Вот азьло нимыныз сяна. Мон тазьы шуысал. «Шулдыр ӝыт» со, мынам малпамея, шулдыр мед луоз шуыса, вот со отын, если вот юмористэз вал ке, вот Анатолий Алексеевич Ушаков бордысен со потэ вал. Вот соиз уг гес тырмы, мыным потэ. Туннэ. Кыӵе ке туннэ нуналын кыӵе ке но юморист кулэ кадь мыным отчы. Ушаков лэсьтэ вал вань мармес, кызьы шуод. Ну, со умой конферансье вал, да, со быдэс программаез со вылын, если ортче ке вал, со, да, и со, и али «Шулдыр ӝытын» вот уг тырмы тӥни со мармес, кыӵе ке но лякисез, клеез. Кыӵе ке но маскара люкетэз, малы ке но шуоно, малы ке шуоно со «Шулдыр ӝыт» ке, «Шулдыр ӝыт» со маскараен гес герӟаськемын вал, раз Анатолий Алексеевич Ушаковлэн вал со. Вот, Геннадий Николаевич, мукет ласянь собере со котькуддылы луонлык сётэ со маскарчи луондэс усьтыны. Тӥ но маскарчи пичиак, тани мукет артистъёсты но маскарчи луыны быгатэмзэс возьмато. Соглаш ӧвӧл-а монэн? Маскарась ми ваньмы. Быгатӥськоды серекъяны, ми адӟим ни али, Наташалы кызьы верады вал выжыкылъёстэс. Мукет артистъёслэсь но адӟылӥм серемес куплетъёсын но. Павел Иосифович. Ну, соиз бордын кӧня ке но ужаны кулэ, мон малпасько. Если кӧня ке но ужамы ке, милям ваньмыз пӧрмоз. Ну, тани эшшо одӥгез аксакал пуке, Светлана, тон вӧзын, «Шулдыр ӝытлэн» Володя Мальцев. Володя, а? Саксаул. Саксаул. Володя, нош кыӵе тынад тодэ ваёнъёсыд, кин тонэ ӧтиз «Шулдыр ӝытэ», кызьы тон вуид та ансамбле, тодэм потэ вылэм. Ну, ансамбль «Шулдыр ӝыт» довольно известный коллектив был всегда, и до этого я работал и в «Италмасе» в коллективе, и в «Айкае». Мы встречались на гастролях с «Шулдыр ӝытом», с ансамблем. Я был знаком с Анатолием Алексеевичем Ушаковым и с Галиной Платоновой. В общем, и с ребятами, с музыкантами. И то, чем занимались ансамбль «Шулдыр ӝыт» во главе с Анатолием Алексеевичем Ушаковым, конечно же, мне нравилось, и мне было, в общем, довольно интересно, как это всё происходит на удмуртской эстраде именно. На удмуртской эстраде. И несмотря на то, что по-удмуртски сам не говоришь, да, и не понимаешь. Да. Я несколько раз смотрел выступления ансамбля, и, ну, где-то пересекались мы в концертах, в сборных концертах, да. И то, что у Ушакова, у Анатолия Алексеевича были такие интересные юморески, я ни слова не понимая по-удмуртски. В общем, мне было довольно интересно. Наблюдать за ним. Слушать, наблюдать, да. Зрители хохочут везде. Ну да, не только зрители, как бы, в общем, просто то, что делал на сцене Анатолий Алексеевич, это золотого стоило, как бы, и его обаяние, да, его профессионализм, естественно, в общем, как бы очень, очень сильно затрагивал. И повлияло в итоге на выбор, да? Ну, конечно, да. И это всё, конечно, повлияло на выбор дальнейшего пути, можно сказать, творческого. Да. А, Володя, вы заканчивали наше какое-нибудь учебное заведение по музыкальной части? Я не закончил наше училище музыкальное, так как ушёл в ансамбль «Италмас». Да. Просто талантом взял. Ну, типа того. А кин ещё татын талантэн басьтӥз? Талантэн басьтӥды-а, юморен-а, маин тӥ басьтӥды, яке габаритами? Мон басьтӥ, мон басьтӥ. «Интыр» ансамбль. Место под солнцем в ансамбле. Нырысьсэ мон куать ар, куать ар талэсь азьло. Ужай. Лучше пусть Куимкина клубе. Ага. Куинь пол, вот мон ужасько отын, вот, группа Валентины Пудовой называлась. И Анатолий Алексеевич, ну, куинь пол монэ ӧтиз. Ойдо, пе, ӵош ужалом. Мон шуисько солы, созреть, пе, кулэ. Кисьман-а? Кисьман, пе, кулэ. Ну, вот озьы ик куинь ар эшшо. Ужады. И собере ик мон лыктӥ Ушаковлэн, ачим ик шуи, мон созрел. И очень понравился руководитель Ушаков. А как он, интересно, подбирал кадры? Не знаю, надо было его спрашивать, как он подбирал. Наташа, тоже мар-а со учке вал? А эшшо мынам кадь потэ, со сыӵе ачиз капчи бере вал адями, капчи мылкыдо но, капчи атыны быгатӥсь но, талантэз но адӟись вал. Вот, и мынам валамея. И коллективын ужаны мед быгатоз шуыса учке вал дыр, а? Озьы дыр, но озьы ик со луонлык сётэ вал, малы артистъёс раз лыкто вал. Со луонлык сётэ вал кадь, мыным потэ, котькудӥзлы усьтӥськыны. Озьы-а, Наташа? Озьы. Таӵе, вот, таӵе сямыз солэн вал, ку кыӵе ке но артист лыктэ вал «Шулдыр ӝытэ», ноку но Анатолий Алексеевич солы ӧз вера, ну вот, мон татын кизили, а тон луод, ну, вот, кырӟалод и всё. Кызьы шуо, озьы ик карод. Кызьы шуо, озьы ик карод. Наоборот, со котькуд артистэз ӝутӥз вылӥе. И котькуд артист, кудӥз лыктэ вал «Шулдыр ӝытэ», собере луэ вал зэмос кизили, сое тодыны, ну, сое тодыны кутске вал удмурт калык. И со зэмзэ усьтӥське вал удмурт калык понна. Вот таӵе. Быгатонлыкъёссэ усьтыны. Озьы, озьы. Вот. Бадӟым семьялэн атаез кадь вал со. Ведь котькудӥз, котькуд пиналзэ яратэ, котькудзэ гажа но, котькудӥзлы оске. Озьы, озьы. Аннушка, тон яратоно пинал вал-а, яке кыӵе? Мынам. Яке вордоз шуод-а? А мон ведь вуи ни, куке кивалтӥсь мукет вал. Мон «Шулдыр ӝытын» ай кема уг ужаськы. Мон ужай нокыд ай Катанчи театрын. А кыӵе арын тон лыктӥд? Мон лыктӥ 96 арын, но улӥсько вал ай гуртын. И мон потасько вал гастроле гинэ. А 2000 арын воксё Иже лыктӥ. А гастроле потаськод вал «Шулдыр ӝытэн» ӵош? У, Катанчиен. А, Катанчиен. Катанчиен. «Шулдыр ӝытын» мон где-то вить ар. Озьы гинэ? Озьы гинэ ка. Зэмзэ ке верано, со мыным синмаськемын вал. Соин лыктэ. Вот Руслан зэм но Айкайын луыны кулэ кадь вал, логикаез тазьы усьтоно ке, ведь малпано ке. Сюресэз лёгемын вал. Сюресэз лёгемын вал, о. Облатон. Ӧвӧл, малы. Московский артист. Как ты пришёл? Кызьы пӧрмиз? Я больше люблю эстраду, и в начале 2008 года я увидел клип ансамбля «Шулдыр ӝыт», а именно песню «Яратон кырӟанэ», и она мне очень понравилась, да. И, не мешкая, буквально в течение недели я пришёл в коллектив, принёс свои записи. Откуда? Откуда, оставил. Руслан пришёл в коллектив? Я некоторое время жил в Москве, вот, но там у меня, к сожалению, не получилось, и пришлось вернуться обратно. Вот, и надо было искать работу. Вот, я пришёл в коллектив, принёс свои записи, ну и, слава богу, видимо, понравился, взяли меня. Ты наш, сказали. Ты наша навеки. А кельше ке, котьку, котькинэ басьтыны быгатӥськоды, Наташа, зэмзэ вераса уже? Тани Руслан лыктӥз, ну, зэмзэ но чебер кырӟа, тӥляд вань интыды. Эшшо мукетыз вуоз. Сыӵе ик чебер кырӟась. Басьтоды-а? Басьтӥзы ук. Ну. Бордаз пуке. Зэмзэ вераса, туж трос адямиез ум быгатӥське басьтыны, но лыктӥз ке таӵе егит ныл яке егит пи, кудӥз синмаськытоз вань артистъёсыз, кудӥз туж быгатӥсь, ну, конечно, ми басьтом сое. Руслан кадь. Кудзэ ыштэм дурс потэ. Руслан кадь. Конечно. Руслан кадь, да. Руслан кадь, тани, Регина кадь, Эльвира кадь, Яна кадь. Яна кадь. А егитъёслэсь юам табере потэ, кызьы тӥ вуиды? Кин тӥледыз ӧтиз? Камалдиновез так и очень... О, со доры но черод вуоз. Со самой милям егитэз ай. О. Мед возьматӥськоды. Черодъя, аксакалъёсъя, саксаулъёсъя мынӥськом. Вот и Регина Эльвиралэн, дыр, соку нырысь ик черодэз озьы. А татын вал ук ай воштӥськонъёс, о, ведь малпанъёс но, маръёс но. Ага. Мон нырысьсэ вуи филармоние 2006-тӥ арын. Соку «Шулдыр ӝыт» ансамбль нимаз концертъёс сётка вал. Ми нылъёсын нимаз вал. Малпанъёс. Малпан, о. Собере одӥг-а кык ар ортчыса, милемыз огазеязы, одӥг, кызьы вал ай нимыз? Театр вал-а соку? Озьы. Театр эстрадной песни, «Шулдыр ӝыт», озьы кызьы ке но вал нимыз, и соку но ми вал «Шулдыр ӝыт» но «Малпан». Тани Наташа но милемын «Шулдыр ӝытысь». Эшшо Гербер вал. О, выжиз на, собере Гербер трио но кылдӥз соку. Тани кызьы ке но озьы ми ваньмы огазеяським, одӥг, ну, мон понна со семья луим, ужам, эшъяським. Малпанъёсты пӧртэм интыосы лобӟизы кадь нылъёс, о ведь? Одӥгез. Ну, малпасько, котькуд группалэн, дыр, сыӵе дырыз вуэ. Вуэ, куке котькуд адями мукет малпанъёсын улыны кутске. И солы кулэ кыӵе ке интые вырӟыны яке кошкыны, быдэстыны аслэсьтыз малпанзэ. Вот. Ну, кинлэн ке Светамы тани ӧз берытскы, мынам берытскеме потӥз. Тон но лобӟылӥд ук. Мон но лобӟылӥ. Мукет каре. Кыдёке, кыдёке. Да, мон но отчы лобӟылӥ но, кызьы Русланлэн но Москваын ӧз пӧрмы, шуом, мынам но ӧз пӧрмы. Ӧз лякиськы сюлэм. Ӧз лякиськы, о, сюлэмы. Соин ик мон берытски татчы, мынам мукет малпанэ но ӧй вал, кытчы мыныны ужаны. Ярам ай, со палъёсын асьсэлэн кизилиоссы вань, милям асьмелэн бордамы мед луозы. Крезьгур но тон нимысьтыз дышетскемын на, или? Ӧвӧл. Ӧвӧл? Ӧвӧл. Озьы ик талантэнэд басьтӥд, о. А татын вообще крезьгурлы дышетскемъёс вань-а, ӧвӧл-а? Вань. Регина, мон тодӥсько. Яна. Тон кытын дышетскемын? Мон 2010-тӥ арын йылпумъяй Санкт-Петербургысь лулчеберетъя институтэз. Собере берытски вордскем палъёсам но туж мылы потыса лыктӥ ужаны «Шулдыр ӝыт» ансамбле. А вот шонер-а мон тодӥсько, тон калык кырӟанъёсты быдэсъяны дышетскемын вал шуыса? О-о, озьы. Нош татын эстрада. Сюлмыд, Ой, сюлмы мынам интыяз, озьы ке но мон быгатӥсько кырӟаны эстрадаез но. И калык кырӟанэз но. А татын калык кырӟанъёслы но инты вань-а? О-о. «Шулдыр ӝыт» ансамбль. Кыӵе кырӟанэз дышетӥд? Калык кырӟанэз, ойдо кылзоме. Кылзэ. Ой, кылзэ. Эстрададэ ми кылӥськом «Шулдыр ӝытэн» ӵош, кызьы быдэсъяськод нош калык? Калык кырӟанэз, нырысь ик, куке мон лыктӥ «Шулдыр ӝыт» ансамбле, нокыӵе но репертуар ӧй вал, соин ик Марина Галичанина соку вал лулчеберетъя кивалтӥсьмы, со мыным шуиз: «Ярам, иське кырӟалод мемиен но вордэм кырӟанэз». Со кырӟанэн мон ӝыны ар но ужай дыр. Аккомпанемент мыным шудӥз Анна Плотникова. Али но тодӥсько на, серекъясько. Одӥг куплетсэ быдэсто. Мемиен но вордэм, дядиен но утем, борддорен шукылэм картинка кадь ик, борддорен шукылэм картинка кадь ик. Нош быдэссэ кырӟанэз тӥ, гажано учкисьёс, адӟыны быгатоды али ик. Али нош концертъёсады быдэсъяськоды-а на калык кырӟанъёсты? Мон малпамеям, вань «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь кырӟанъёс соос калык кырӟанэн туж герӟаськемын. Матын луо. Матын луо. Ну вот зэм но, ас понназы котькудӥз быгатэ-а аслэсьтыз кыӵе ке но, вот, аспӧртэмлыко быгатонлыкъёссэ усьтыны? Яке тӥляд огъя кырӟанъёс гинэ? Быгатӥськом. Быгатӥськом. Милям, ми репертуармес, кудӥзлы кыӵе кельшегес, соизэ быдэстӥськом. Куаразъя тупасез, о-о, о-о, мылкыдъя. Анна Плотникова, кылсярысь, аслаз кырӟанъёсыныз, озьы ведь, Геннадий Коньков аслазыныз. Ми вообще тыршиськом, кызьы верамы ини, кызьы Анатолий Алексеевич котькуд артистлэсь быгатонлыкъёссэ вылӥе ӝутӥз. Мынам но таӵе малпанэ, мед котькуд артист быгатоз усьтыны аслаз быгатонлыксэ. Вот мон учкисько, вот маин со тунсыкъяське, мынам потэ, кызьы шуод, та эръя ик мед со артист мыноз. Вот мон тодӥсько, что Регина туж умой калык кырӟанъёсты быгатэ быдэстыны. Мон тодӥсько, что Андрей туж тунсыкъяське таӵе калык кырӟанъёсын, Яна. Соин ик мон шуисько, Потэ ке тӥляд, басьтэлэ но кырӟалэ, вералэ удмурт калыклы та яратондэс. Мон тодӥсько, что вот Павел Иосифович блюз, туж умой блюзъёсты, джазовой, кызьы ке но таӵе вот произведениос амалэн быгатэ кырӟаны. Мон тодӥсько, мае яратэ Эльвира Панченко. Мон тодӥсько, что Руслан Серебренников яратэ туж ретро кырӟанъёсты. Мон тодӥсько, мар яратэ Володя, со яратэ туж динамичной, таӵе подвижной кырӟанъёсты. Соин вань артистъёс мед усьтӥськозы, и мед соос удмурт калыклы возьматозы, маин соос тунсыкъясько, но маин, мар соослэн туж умой пӧрме. А тынад маин умой пӧрме? А мон туж яратӥсько, мон тазьы уг шуы, мон тазьы уг шуы. Мон туж яратӥсько, малы мон вообще «Шулдыр ӝытын», малы мон, кызьы, малы мон басьтӥськи та уж борды кивалтыны эстрадной коллективен. Мон туж яратӥсько эстрадаез. Со, кызьы шуод, мон та эстрадаын асме вот чорыг кадь асме, чорыг кадь вуын. Мон туж яратӥсько удмурт эстрадаез, мон туж яратӥсько зарубежной эстрадаез. И вот татын вань мынам сюлэмы. И эскерыны тазьы но, тазьы но пӧртэм амалъёс туж. Озьы, озьы. Яна, кызьы сюрид татчы, как ты попала в ансамбль? Я узнала о том, что проходит кастинг в ансамбль «Шулдыр ӝыт», и я пришла и прошла отбор. Так попала в этот ансамбль. Это в каком году было? В 2012. А до этого? А до этого я закончила Московский государственный университет культуры и искусств, отделение «Народный хор» с красным дипломом. Приехала обратно сюда, в город Ижевск, и как раз искала для себя работу в творчестве. Яна, тебя не напугало, что здесь репертуар удмуртский? Нет, не напугало. Я знала, куда я иду, что здесь удмуртский эстрадный ансамбль. Мне это интересно, то, что новый для себя язык, тем более живу в Удмуртии, надо узнавать, познавать новое для себя. Поэтому очень даже интересно что-то новое. А корни у тебя не удмуртские, да? У меня дедушка удмурт, но он не разговаривал на удмуртском языке по папиной линии, а так русские все. Ага. Ну, тани черод вуиз принц дорозь. Принцессадэ утчаса лыктӥд-а Ижкаре? Башкириысь ук тон-а, ачид? Башкириысь. Мон Ижкаре вуи 2006-тӥ арын. Поступить кари колледж культуры. Отын дышетски куинь ар, специальность народный хор. Сое быдтыса, бертэм вал ни гуртам, нош монэ сестрае улляса лэзиз обратно. Мар татчы бертӥд шуса. Мын столицае, шуиз дыр. Ну, Ижкаре лэзиз обратно. Мон соин Удмуртский государственный университетэ опять заявление сётӥ, ну, как бы экзаменъёс сётыны, приёмный комиссия. Эшшо, как бы, решился я попробовать дальше. Ну, азьпала мынам. Первый экзамен сдать кари удачно, кыкетӥзэ сдать кари удачно, куинетӥзэ опять сдать кари удачно. Думал, не поступлю, уг пыры ни дыр школае. Эшшо пыриськиз. Судьба. Со удысэ ик. Созьыен дышетскыса, дышетскиськиз тоже. Вить ар университетэз, тоже ма специальность народный хор, только уже фольклор таиз. Кызьы песянайёс кырӟало вал, кызьы тани дышетскизы, Регина тоже, Мыным туж тунсыко, отын тани песянайёсты кызьы песянай кадь кырӟаны дышето, а песятай кадь кырӟаны. О, ну, дышетски, конечно, быгатӥсько вал, но али вунэ кале. Ну, зэм но, зэм но, калык, кыӵе манерын кырӟаськод тон калык кырӟан? Коть башкир но гуръёсты. Ну, башкир куез пичияк кырӟало. Ну, песятай, прямо песятай кадь кырӟан тӥледлы. Башкир песятай, башкир удмурт песятай. Мынам луоз-а, уз-а, ну, попробуем. Ну, давай. Ӟуом, ӟуом та винаез, малы ӟуч винаез, пӧсь турым кадь курытэз но со таратэк ай гиез. Пӧсь турым кадь куратэз но со таратэ кайгиез. А собере, ми тодӥськом, ми же телевидениын ужаськом, ваньзэ тодӥськом, а пельёсмы тазьы гинэ кыллё. «Выль куара» конкурсын тон вормид. Ой, вормы. Кыкетӥ инты гинэ басьтӥ. Кыкетӥ инты басьтӥ. Со вормиське ук ини. Ну, вормы, о. Со понна тон валтӥсьсэ кузьымез басьтӥд. Ми тунсыкъяськиськом весь. Ну, мынам «Шулдыр ӝыт» сярысь азьло кылэм вань «Шулдыр ӝыт» сярысь, только вот Анатолий Алексеевич Ушаковъя. Да, Ушаковъя. Пыр кассетаос концерт пуктыны ветло вал ведь всё равно Башкирие. Кытысь тыр мар, папа кылзӥське, мар, кин тотын серем вераське. Мон уг валаськы вал, кызьы тани та пал удмуртъёс верасько. Вообще одӥг кылзэ но уг валаськы, кӧня ке кылзэ валасько, и всё. Тазьы каллен. Ну, «Шулдыр ӝыт», «Шулдыр ӝыт» шуэ вал папа. Лыктӥ, дышетски, колледжез быдтӥ, университетэ пыри, и мыным Контакт, социальной сетьтӥ Наташа гожтэ, так, тазьы, тазьы, милям конкурс ортчоз шуса, ортче, лыктэмед уг поты-а. Ну, мынам то особо желание ӧвӧл вал. Дышетскисько, дышетскисько. Лыктӥ но, кыӵе кырӟан, мар кырӟан дыр кырӟано, предлагать кариз, ачиз но, ачим но предлагал. Собере быръиськиз, одӥг кырӟан, кырӟан быръи, и каллен, каллен пошло да пошло, кутскиз но кошкиз но кошкиз. А Наташа, кылэмед вал-а солэсь кырӟанзэ, куаразэ тодӥськод вал-а? А мон как раз, вот та аре, со вал, кыӵе вал со ар, нырысетӥ ар, ку вал «Выль куара»? 2013-тӥ ар. Мон ветлӥ вал Башкирие, Усто-Чикаре. Мон отын, кызьы, дышетӥсь вал эстрадая. И собере туж трос пиналъёс Контактэ мон доры гожъяны мыным кутскизы. И вот мон учкисько, и Андрей Камалдинов, он как раз мынам таӵе вал вакытэ, мон утчай егитъёсты, вот кытысь мон шедьтом быгатӥсь егитъёсты та конкурсэ. Учкисько, Андрей Камалдинов, так, Башкириысь, ладно. Пырисько, и солэн вал кыӵе ке но аудиозаписьёс, уг тодӥськы даже, кыӵе кырӟан вал, ну, кыӵе ке но, может, даже ӟуч кырӟан вал. Кылзӥськи, так, ну, малпасько, куараез умой, а малы ум басьтэ. И вот солы гожтӥ, собере Андрей татчы лыктӥз, возьматӥз, кызьы со быгатэ кырӟаны, и ми просто паймим. Мон малпасько, вот шуд усиз ук. Туж чебер куараез мыным потӥз. И вот тазьы уже постепенно, постепенно ми соин тодматским, и со конкурсэ пыриськиз. Ми нылъёсын туж тунсыкъяськиськом. Ми шуиськом, Андрей со конкурсын кыкетӥ инты гинэ басьтӥз, нош пыр ик вормисе потӥз, Наташалэсь сюлэмзэ утӥз. Самый серьёзный тӥляд Миша дыр-а? Со директор. Озьы мар-а. Михаил Михайлович, Михаил Михайлович, со шуоно. Вот, Михаил, мон тодӥсько, тон милям телевидениын «Шундыберган» программаын «Егит куара» конкурсэ пыриськид вал. Куке пыриськи вал, озьы. А малы тон сэре кырӟась луыса лыктӥд татчы? Ӧз куты. Пичи дырысен ик мон Алнаш ёросын вордӥськемын, тоже кырӟанъёсынызы Геннадий Николаевичлэн, Анна Плотниковалэн кырӟанъёсыныз будэмын дыр, малпасько, Анатолий Алексеевичлэн юморескаосыныз. Мон ачим пичи гинэ Алнаш районысь Шайтан гуртысь, Шайтанов гуртысь, соос ми гуртын ик уло вал. Мон кемаласен ик тодмо ни соослэн творчествоенызы, «Шулдыр ӝытлэн» творчествоенызы, но ноку но мынам малы ке но малпан ӧй вал, мон вот ачи директор, администратор луыса «Шулдыр ӝыт» коллективе. Ми озьы кызьы каре вылэм улон, азьланьзэ нокин но уг тоды. Пичи дырысен сцена вылын кырӟаса, школаысен кырӟаны яратӥсько вал. Котьку но школамес, районмес представлять карисько, ӟучен вераса, смотръёсын, конкурсъёсын. Озьы ик луиз дыр хобби, кырӟан мынам вань улон пыртӥ ортчиз. Мон быдтӥ удмурт факультетэз, удмурт университетэз, солэсь вазьгес быдтӥ Можга педколледжез. Мынам так-то специальносте филолог-преподаватель, кылчи мон луисько, но озьы пӧрмиз, улон монэ вуттӥз «Шулдыр ӝыт» ансамбле. Но чипчирган вал ук ай, университетын дышетскыку но. Кӧня мон асме тодӥсько, пичи дырысен, кызьы кутски мон крезьгурен вырыны, со дырысен мон туннэ нуналозь уже ке но мынам герӟаськемын ужкагазъёсын, большегес мон закулисный адями шуыны быгатӥсько. Шер мыным кылдэ даже «Шулдыр ӝыт» концерт, «Шулдыр ӝытмылэсь» концертсэ, палэнысен учкисьёс интыын пуксьыса учкыны. Малы ке шуоно, аппаратураен но выриськом, документъёсын но выроно луэ, кыксэ но, куиньзэ но ужез нуоно. Но кӧня мон асме тодӥсько, мон котьку но герӟаськем вал кырӟанъёсын, ачим кырӟасько но, арган но кыскан янгырисько, аслам музыкальное образование ӧвӧл ке но. Котькуд коллектив, шуом, котькуд семья кужмо аслаз выжыосыныз, аслаз сямъёсыныз. Вот мар «Шулдыр ӝытын», кыӵе сямды тӥляд тужгес но вуиське туннэ нуналлы? Кыӵе йылол со, сям? Традициосты. Да, традициосты. Мон вераны быгатӥсько таӵе ситуациез примерен пуктыны. Ӵемысь ветлӥськом даже, шуом, туж пичи гуртъёсы, кытын клубъёссы бырон калэ вуылэмын ни. Кылдон дыръяз ик «Шулдыр ӝыт» озьы ик кылдытэмын вал Анатолий Алексеевичен, солэн Ну, вань пичи гуртъёсы вуыны, ужпумез, шуом, вот ужпумез солэн, «Шулдыр ӝытлэн», вал котькуд пичи гуртэ вуыны, котькуд адямилы, кудӥз пичи гуртын ке но улэ, вайыны со профессиональной искусствоез, возьматыны луонлыкъёсыз калыклэн мед луоз шуыса, пичи гуртын улӥсьлэн но. Соин ик ми та дырозь сыӵе ужпумез быдэсъяськом, вань кусыпъёсты, кудӥз быремын вал азьло вакытэ, сыӵе состояние вал культураын, куке ансамбльёс уг вуыло вал пичи гуртъёсы, малы ке шуоно, нерентабельно, сыӵе условиос пуктыло вал. Али выльысь учкисько мон, ми со кусыпъёсыз тупатъям, котькуд пичи гуртэ потаськом, концерт бере пересьёс лыкто, бабушъёс лыкто но шуо: кыӵе тӥляд умой концертты, малы ке шуоно, яке пичи нылпиосыз-а вае концертэ, нырысетӥ рядъёсы пукто, яке подростокъёс-а пуко концертамы, яке пересьёс, яке кышномуртъёс, пиосмуртъёс, пиосъёс, ваньзы, котькудӥз ачиз понна мар ке концертысь шедьтэ. Самой умоез тӥляд программады со, тӥ уд вунэтӥське со репертуарез, кудзэ кырӟа вал азьло «Шулдыр ӝыт», кудзэ азьло дырысен калыкъёс туж ярато, тодо, но туала аре тӥ, туала арлэсь куронъёссэ лыдэ басьтыса, егитъёсты азьланьтыса, егитъёслэсь коллективысь творчествозэс, выль кырӟанэз пыртӥськоды репертуарды. Вот тани ещё кыӵе ке но приметаос вань-а, тӥляд вань-а со приметаосты, чакламъёсты? Шуом, актёръёслэн сямен. Артистъёс рользэс уськыто ке, одно пуксьыны кулэ со вылэ. Пол вылэ. Рользы вылэ. Приметаос вань асьмелэн. Артистъёс пӧлын, может, кинъёс ке Мон тодам уг вайиськы. Оло, кыӵе ке но шудон нуллӥськоды, талисман, булавка выртӥськоды. Ми сьӧрамы фонарикез гинэ нуллӥськом. А малы фонарикез? Автобус сюрес возьматыны. Пеймыт ук. Гуртъёсын пеймыт. А, гуртъёсын пеймыт. Сцена вылаз-а? Сцена вылын но. Сцена вылын но куддыръя кулэ луэ. Куддыръя кулэ луэ. Гуртъёсын герӟаськыса, мынам нылъёслы, нылъёсмурт сямен юан сётэме потэ, дӥсьёсты туж чебересь ведь. Вань-а тӥляд, люкиське-а костюмъёсты таиз гуртъёслы, таиз шоркаръёслы шуыса? Ӧвӧл, милям вань чебер костюмъёсмес, вань чебер дэремъёсмес ми ваньмызлы возьматӥськом, город калыклы но, гурт калыклы но, милемлы жаль уг поты. Кынмиськом сцена вылын, но зрительёсмы пуко ызьыосын, шубаосын, нош ми колготки коже. Бубылиос кадь сцена вылэ пукиськом. Медам кынме, гольык пельпумъёсын. Медам кынмем шуыса, соин ик ми золгес эктӥськом, шулдыргес кырӟаськом. Соин ик озьы ми шунтӥськиськоды. Шунтӥськиськом. Но мылкыдъёсыныз учкисьёслэн. Михаил Михайлович шуиз, вашкала кырӟанъёсты но вайиськоды учкисьёс доры, а кудъёссэ азьло кырӟазы вал. Мынам кылзэме потэ вылэм, кыӵе тӥляд яратоно кырӟанды вань? Туж яратоно кырӟанъёсмы, со «Шулдыр ӝыт», ми со, та милям кырӟанмы со визитной карточка ини. Ми та кырӟанэз быдэстӥськом ке, кема аръёс ӵоже, но сое вань калык яратэ, и ми нош ик мынӥськом та интыосы или та гуртъёсы, кытын ми кырӟам, но ми сое нош ик кырӟаськом, малы ке шуоно, та визитной карточка но котьку со кельше. Можем быдэстыны та кырӟанэз. Давайте. Только милемлы юрттэ но чапкелэ. Я. Я. Возьматэ кытын. Возьматэ кытын. Я. Час но ортчоз, кык ортчоз, доре бертом дыр вуоз, мед луоз шулдыр асьме ӝыт. Кырӟалом, эшъёс, ӧжыт, кырӟалом, эшъёс, ӧжыт, мед луоз шулдыр асьме ӝыт. Кырӟалом, эшъёс, ӧжыт, мед луоз шулдыр асьме ӝыт. Эх, мед луоз шулдыр асьме ӝыт, эх, мед луоз шулдыр асьме ӝыт. Вуиськом ке огинэ, мед мон ӵаляк вунэ, егит сюлэм бурдъяське, лобыны кадь куриське. Туганъёсмес адӟиськом, синмысь синме учкиськом. Туганъёсмес адӟиськом, синмысь синме учкиськом. Эх, синмысь синме учкиськом. Эх, синмысь синме учкиськом. Ну, асьмеос ваньмы тодӥськомы ведь, таӵе сӥё-дано артистъёс, калык артистъёс, соос котькытын возьмамон куноос, соин ик соослэн дырзы туж ӧжыт. Тани туннэ но одӥгзэ калык артисткамес туж жаляса ӝӧк сьӧрысьтымы лэзёно луэ, Анна Плотниковаез туннэ мукет интыын возьмало, озьы-а, Аня? Озьы, озьы. Ага. Ну, тӥ быгатӥськоды табере учкисьёсмылы но сӥзёнъёстэ вераны но, мукет ужъёстэ быдэсъяны. Тау. Мон котькуд учкисьлы, кылзӥсьлы, быдэс удмурт калыклы, шаерылы сӥзисько тазьы: мае вуттэ лэсьтыса сояз арын, мед быдэстозы таяз арын. Йӧвалэ. Выль арын. Аннушка, тау ӟеч кылъёсыдлы. Озьы ке но, учкисьёс милемыз уз валалэ, тынэсьтыд кырӟандэ ӧм ке сётэ али. Пукисько мон укно дурам, яке бергасько гур котырам. Нош ик тон гинэ ни малпанам, тон туннэ лыктод меда дорам. Яратӥ мон тонэ, яратӥ мон тонэ, яратӥ мон тонэ, уд вунэты табере. Кисьтасько мон ву сяська вылам, пыжисько табань гур котырам. Ваньмыз со тонэ ук малпаса, пумиськон дырмылы оскыса. Яратӥ мон тонэ, яратӥ мон тонэ, яратӥ мон тонэ, уд вунэты табере. Сяськая луоз-а, ой, сяськае, мынам, ой, пыжоз-а табане. Озьы но тонэ ук возьмасько, пумиськон дырмылы оскисько. Яратӥ мон тонэ, яратӥ мон тонэ, яратӥ мон тонэ, уд вунэты табере. Ой, яра, яратӥ тонэ, яра, яратӥ тонэ, яратӥ мон тонэ, уд вунэты табере, уд вунэты табере. Туннэ программамес ми йылпумъяськом артистъёслэн ӟечкылан кылъёсынызы, сӥзёнъёсынызы. Байлык но тазалык. Трос шумпотон иворъёс. Выль ар — со югытлы оскон, со шумпотон но яратон. Тунсыко сюресъёс но выль вормонъёс. Мед котьку сюлэмады улоз удмурт кырӟан. Выль шумпотонъёс тӥледлы, гажано эшъёс. Шунды мед котьку но пиштоз синъёсады. Тазалык но оскон тӥледлы, гажано эшъёс. Трос-трос кужым тӥледлы яратон понна. Пӧсь яратонэн но выль шудбурен. Шулдыр вал туннэ пумиськонмы «Шулдыр ӝыт» ансамблен. Таӵе ик шулдыр мылкыд соос кузьмало котькуд концертазы, соин ик таяз аре мон сӥзисько, гажано учкисьёс, тӥледлы тросгес концертъёсы вуылыны. Малпанъёсты сайкыт, мылкыдъёсты шуныт мед луозы. Кӧня шумпотон вал кылем арын, басьтэ сое сьӧрады но, эшшо но трос шумпотонъёс мед луозы. Выль арен, эшъёс! Выль арен! Выль арен!